Dokle, mama? Dokle? Dokle ćemo te gledati samo kroz veo, onako kao kroz neku koprenu, iza koje si udaljena, distantna, nedodirljiva, a tako si blizu. Ja znam da te svatko od nas osjeća onako blizu, gotovo da te srcem može dotaknuti, pomilovati po obrazu, točno onako kako ti nas miluješ. I kad te vidimo i kad te ne vidimo, kad spavamo, ti nad našim uzglavljima bdiješ. Spuštaš se, onako sa svojim anđelima, razdragana, sretna kao svaka majka koja gleda svoje čedo, kako spava, bezbrižno. I dok tako spavamo i ne znamo koliko ti bdiješ i koliko brineš za svakog od nas. Znam, nije lako biti majka, prava majka. Nije lako biti i košuta i lavica istovremeno. Nije lako biti i piti s izvora, a istovremeno rasti ovdje u mulju i praviti se da izrastaš u lotosov cvijet. Zapravo ne praviš se, ti cvateš i sve manje brineš, vidi li to tko ili nitko. Jer i tebe ne vide, i tebe osuđuju, i tebe umanjuju, majko. Kako su ti dali malu ulogu, samo da rodiš sina, ajde reći ćemo kralja, bogo čovjeka. A da li je tvoja uloga prestala pod križem? Da li je tvoje neka bude tu završilo? Zašto te još uvijek smatraju samo ženom, onom Marijom, koju su htjeli kamenovati? Bogu hvala, pa je sveti Josip slušao anđele u snu i znao je srcem kako odreagirati. O Bogu hvala što ste vi bili u vremenu kada ste čuli anđele. Sada su nam oni, znaš, još uvijek diskutabilna tema, jer nikad ne znaš od kojega su. Jesu svjetlosni ili su od onog tamnog. A ti si došla, kroz svu tamu ovog svijeta sišla, spustila se na određena brda, ukazala se u tako nekim špiljama, pokazala gdje su izvori, ali što? Koliko nas je do sada ozdravilo? Koliko? Od toliko statistika da pripadamo tebi. Zašto je toliko puno depresije, agresije, anksioznosti? Zašto? A ti si među nama. Ne želim da te štujemo ko drvenu Mariju, a baš su dobro to rekli neki dan Bogu mili u radosnoj poruci. Dobro je narod znao šta stojiš ko drvena Marija. Pa zar je moguće da te štujemo ko drvenu Mariju, ko drveni kip? I ostajemo samo na toj površini, ne idemo dublje, ma ne. Bojimo se, majko. Jer kada bismo ušli, kada bismo podigli tu koprenu, možda bi ti ugledali lice tako ljudsko, tako čisto, tako djevičansko, a mi ne bismo mogli u to gledati.
ne bismo gledali u tu ljepotu izvornog raja. Jer bi se zastidili koliko smo otpali od te izvornosti vlastite, od te dječje nevinosti koju nosimo u sebi. Pa gdje nam je to nestalo, majko? I koga da slušamo više? Šta je istina? Svi smo postali jedan veliki, neprolazni Pilatov monolog ili dijalog, tako svejedno. Jer što je istina? Ne znam zašto, majko, dok te gledam tako sjetnu. Dok te gledam tako, kao da u meni izvlačiš na površinu sve one dileme, trileme, sve one potisnute, neizgovorene i ljutnje i sve ono, znaš, majko, što svak čovjek u sebi nosi. Ali radije bi da prekosi, jer znaš, teško se suočiti sam sa sobom. Pa čak i kad si ti u pitanju. Čak i kad si ti u pitanju, teško se otvaramo. Vjerojatno nosimo rane zbog odnosa sa svojim zemaljskim mamama. I mnoge smo iscijelili, ali mnoge još valjda nismo. Kažu da su te predačke tvrdokorne. A ti si došla. Ti si došla sa svojim krvavim suzama. Sa tim svojim plamenim, ognjenim srcem prepunim ljubavi. Došla si umiriti sve te naše nemire. I došla si i ponavljaš stalno: ne bojte se, dječice. Vratite se, obratite se. Vjerujte mome sinu, to su tvoje riječi. Vratite se kući, dječice. A gdje je kućica vaša? Vjerojatno tamo gdje je ono tvoje Loreto. Vjerojatno, majko, bih trebala posjetiti Trsat. Vjerojatno, majko, me čekaš u tom vrtu, kao i davnih godina kad sam te posjetila. I možda smo baš tada u tom vrtu započele naš hod, taj naš povratak. Povratak u srce, povratak u onu ljubav, koje je dosta da se hvasta, da zveči i kod cimbal i ečima dosta je više hvalospjeva koji nemaju pokriće. I zato samo me pokri, majko. Pokri me. I daj da se sklupčam. I samo da budem na tvojim rukama, ušuškana i ponovo svoja, bezbrižna, sa istinom u rukama i ne više sa zatvorenim šakama. Neka bude otvorena. Neka bude. Baš kako ti tražiš. Drugi svibnja 2026. Ovo je unaprijed posvećeno mojoj Gospi Trsackoj. Onoj mojoj Loreckoj. Onoj koja sve zna o meni i ja o njoj.
jer mi živimo u istoj sobici nekog stana na 3. katu, jedne aleje. Mi živimo i kad svi drugi spavaju, mi bdijemo. Sretna sam i zahvalna sam što sam tvoja kćer, mama. Sretna sam žena. Samo me vodi, ti kraljice ljubavi i mira. Samo me vodi, jer ti vjerujem. Mirjam Nadin.